Mese be ame geɖe ŋkɔ dom ɖe dzi abe fia ene. Fia! Hehehe. Nubialawo fia, gbolowo fia, fiafiwo fia, míekpɔ esia tɔgbi kpɔ. Wovana xlẽa nu siwo nye fiana, dzona eye woŋlɔa wo be. Mègable ɖokuiwò o, eyomedzelawo le agbɔ sɔm ɖe edzi gbe sia gbe. Ameha la le ŋudzedze kpɔm le eŋu. Nya be fiae wònye. Nya nyuie be ne ame sia agana be ŋutifafa si le dukɔa me atɔtɔ ɖe edzi la, makpɔe le wò ŋkume. Ɖewohĩ eƒe nya le eme. Edze be míatsi tre ɖe Galileatɔ la ŋu fifia. Eye zi ale si wòle tsitre tsim ɖe agbalẽfiala kple Farisitɔ ameŋkumewɔlawo ƒe ha ŋu la, nenema ke eyomedzelawo hã le gbɔ sɔm ɖe edzi le Yudatɔwo dome. Nenema ke ame siwo wòka mo na la hã ƒe tsitretsitsi ɖe eŋu le edzi yim. Mesɔ gbɔ kura o. Màte ŋu ana nu wu nenema oa? Megblɔ na mi be, Ahosi dahe sia na nu ame bubuawo katã, elabena ame bubuawo ya na woƒe nunɔamesi ƒe akpa siwo megahiã wo fũ o, gake ahosi dahe sia tsɔ nu siwo katã le esi la na. Gblɔe na mí, ŋusẽ kae nètsɔ le nya siawo gblɔmee? Ame kae na ŋusẽ sia wò? Nye hã mabia nya ɖeka mi. Yohanes ƒe mɔtilelename ɖe dziƒo tso loo alo amewo gbɔea? Aleke gblɔ ge míala? Ne míegblɔ be dziƒo wòtso la, agblɔ be, Ekem nu ka ta miexɔ Yohanes dzi se o? Ke ne míegblɔ be amewo gbɔ wòtso la, ameha aƒu kpe mí, elabe woka ɖe edzi be Yohanes nye gbeƒãɖela. Míenya afi si woxɔe tso o. Ekem nye hã nyemagblɔ ŋusẽ si metsɔ wɔ nu siawo ƒe tsoƒe na mi o. Agbledela aɖe de waingble kpɔ. Eye wòtsɔe de asi na patɔwo, eye wòyi mɔ dzi hena ɣeyiɣi didi aɖe. Eye esi nuŋeɣi ɖo la, edɔ dɔla ɖo ɖe apatɔwo gbɔ be wòaxɔ nukua si nye ye tɔ vɛ na ye. Apatɔwo ƒoe, trɔe ɖo ɖe asi ƒuƒlue. Egadɔ dɔla bubu ɖa, gake apatɔwo gaƒo eya hã, do ŋukpee heɖoe ɖe asi ƒuƒlu. Egadɔ dɔla etɔ̃lia ɖa, ke apatɔ de abi ya hã ŋu hekɔe ƒu gbe. Azɔ agbletɔ la gblɔ bena, Nu ka wɔ ge mala? Madɔ vinye lɔlɔ̃tɔ ɖo ɖa. Meka ɖe edzi be woasi eya ŋkume. Ke esi apatɔwo kpɔe la, wogblɔ bena, Esia nye Aƒetɔa ƒe vi, mina míawui bena domenyinyi la nazu mía tɔ. Ƒo nu yi edzi na mí. Wokɔe ƒu gbe ɖe waingble la xa, eye wowui. Azɔ nu ka waingble la ƒe aƒetɔ awɔ wo mahã? Ava tsrɔ̃ apatɔ siawo eye wòade agble asi na ame bubuwo. Azɔ migblɔe nam, Ŋɔŋlɔ kɔkɔe sia gɔme ɖe? Kpe, si xɔtulawo gbe la, eya kee va trɔ zu adzogoedzikpe na wo. Ame si adze kpe ma dzi la, aŋe gudugudu. Ke ame si dzi kpe sia adze la, atui memie. Nufiala, míenyae bena nègblɔa nya, eye nèfiaa nu le nyateƒe me, eye mèkpɔa ame ŋkume o, ke boŋ nèle Mawu ƒe mɔ la fiam le nyateƒe me. Azɔ gblɔe na mí, Woɖe mɔ be woadzɔ nu na Kaisaro, Roma fiawo dzi fia loo alo womeɖe mɔ oa? Kpɔ nyuie, edi be yeate nuwo se. Mifia denario lam. Ame ka ƒe tata kple ŋɔŋlɔe le edzi mahã? Kaisaro tɔe. Eya ta mitsɔ nu si nye Kaisaro tɔ la na Kaisaro, Mawu tɔ na Mawu. Ŋuɖoɖo kae le asiwò na biabia sia?